11 remedios caseros para quitar la tos. ¿La tos no te deja tranquilo? Pues es momento de que por este medio te enteres qué puedes hacer para encontrar esa calma tan deseada y lo mejor de una forma económica, sencilla y natural. Cuando se irritan las terminaciones nerviosas en las vías respiratorias entre los pulmones y la garganta, se produce la tos. Esto se debe a muchos motivos como son virus, polvo, bacterias, polen, entre otros. Y es una respuesta del cuerpo para liberarse de estas impurezas. Esta afección es muy común en el ser humano y sin mayores complicaciones puede solucionarse si es un caso de tos leve, con remedios caseros. En los casos de tos severa pudieran ser indicadores de enfermedad de mayor seriedad. Once remedios caseros para quitar la tos. Según opiniones de los mismos doctores, la mayor parte de los medicamentos indicados para la tos no son tan efectivos, representando un gasto innecesario. En cambio, puedes contar con los remedios caseros que a continuación se presentan. Primero, miel, aceite de coco y zumo de limón. Por calmar la irritación de la garganta, el uso de una combinación con estos excelentes productos naturales te resultará una opción muy factible para aliviar los síntomas de la tos de forma inmediata. Ingredientes: una cucharadita de miel, media cucharadita de aceite de coco, un cuarto de cucharadita de zumo de limón. Preparación y consumo. Mezcla los ingredientes en una tacita y toma directamente cuando se presente la tos. También puedes usar miel sola o con bebidas como coñac o whisky. Segundo, pimienta de cayena. La pimienta estimula la circulación y el flujo de flema por sus propiedades antiirritantes y antibióticas, que al combatir los microorganismos alivia el ardor de garganta que provoca la tos. Ingredientes: una cucharadita de pimienta, 2 cucharaditas de miel, una taza de agua. Preparación y consumo. Agrega la pimienta y miel en la taza de agua hervida. Tapa y deja reposar por 15 minutos. Cuela y bebe. Su uso está contraindicado para las personas que sufren de gastritis. Tercero, tomillo en infusión. Por combatir las infecciones respiratorias, desinflamando y relajando los músculos de la tráquea, aliviando la tos y bronquitis. Ingredientes: 2 cucharadas de tomillo machacado, una taza de agua, una cucharada de miel, medio limón. Preparación y consumo. Con la taza de agua hervida, incorpore el tomillo a los 10 minutos. Cuele y agregue la miel y el limón. Consuma en el momento de la irritación de la garganta. Cuarto, limón. Por tener alto contenido de vitamina C y sus propiedades antisépticas purificantes, puede calmarte la tos. Ingredientes:
un limón, una pizca de pimienta de cayena. Preparación y consumo. Esta será una preparación muy sencilla, pero a su vez trae excelentes efectos para tu salud. Solo agregas una pizca de pimienta al limón y chupas directamente. Quinto, jengibre. Este es un remedio casero que tiene muchas aplicaciones gracias a sus grandes propiedades. En este caso será muy útil por sus propiedades antihistamínicas y descongestionantes. Ingredientes: una raíz de jengibre picada, una cucharadita de miel, una taza de agua, medio limón. Preparación y consumo. Hierve el agua con el jengibre por 20 minutos. Cuela y agrega en una taza. Endulza con la miel y exprímela el medio limón. Consume cuando tengas tos seca. Sexto, raíz de regaliz. Por sus propiedades antiinflamatorias, ayuda con la irritación de la garganta, calmando la tos de manera inmediata. Ingredientes: palitos de raíz de regaliz, cucharada de miel, una taza de agua, un limón. Preparación y consumo. Hierve en el agua los trocitos de raíz de regaliz por 20 minutos y bajas del fuego para colar y agregar la miel y limón para consumir. Séptimo, leche y miel. La combinación de ambos origina un antibiótico natural para combatir trastornos pulmonares y la tos. Ingredientes: medio vaso de leche, 2 cucharadas de miel. Preparación y consumo. Sin duda alguna será un remedio de muy fácil preparación, pues solo debes agregar en un vaso de leche fresca las 2 cucharadas de miel y remover muy bien hasta que se integren por completo. Beber 3 veces al día. Octavo, vapor de eucalipto con limón. Por sus propiedades antibacterianas y relajantes de las fosas nasales, combate la tos seca y congestión nasal de forma rápida y efectiva. Ingredientes: medio litro de agua, 9 hojas de eucalipto, zumo de un limón. Preparación y consumo. Hierve el agua a punto de ebullición con las hojas de eucalipto y el limón. Baja la intensidad del fuego y con la cabeza cubierta, acércate al vapor aspirándolo. Toma precauciones de no acercarte demasiado. Noveno, ajo, aceite de oliva y tomillo. Por ser el ajo un potente antibiótico natural, con compuestos azufrados combate los virus que causan la tos y descongestiona los bronquios, complementando con las propiedades desinflamantes
del aceite de oliva y el tomillo. Ingredientes: 10 gramos de ajo pelados, una taza de aceite de oliva, 2 ramas de tomillo. Preparación y consumo: macera los dientes de ajo triturados con el aceite y tomillo por un día. Consume una cucharada en ayunas hasta que se acabe. Décimo, cebolla. Combate y previene el virus de la gripe desinflamando y aliviando la tos. Ingredientes: jugo de una cebolla, una cucharadita de miel. Agrega la miel al jugo de cebolla y consume directamente 3 veces al día hasta ver los resultados. Onceavo, jugo de zanahoria. Por sus nutrientes y vitaminas E y A, estimula el sistema inmunológico y reduce los síntomas de la tos. Ingredientes: 4 zanahorias pequeñas, una cucharada de miel. Preparación y consumo: trocea y licúa, agrega la miel y consume directamente 3 veces al día. Es importante destacar que hay algunos agentes alergenos controlables que pueden causar rinitis y a su vez tos. Es por ello que se deben tomar precauciones con las impurezas en el ambiente, aplicando los remedios caseros y medidas paralelas para no reincidir en la tos. También es necesario consumir mucho líquido para ayudar al flujo de flemas y refrescar por humedad la garganta con algún té sugerido, y no combinar los remedios indicados por resultar contraproducentes. Es conveniente tomar medidas en los primeros síntomas de irritación de garganta para hacer más efectivo el remedio, y en caso de presentar una tos muy insistente, consulta a tu médico, ya que esto puede estar siendo una reacción del cuerpo en respuesta a otra infección desconocida y el organismo lo indica a través de esa tos.